Самаан сайыммыт эргиллэн, от-мас көҕөрөн, айылҕа чэчирии силигилээн турар кэрэ-бэлиэ кэмэ саха киһитигэр ыһыаҕы кытары ситимнэнэр. Саха норуотун культуратын чыпчаала, бүтүн норуоту түмэр бырааһынньыга ыһыах буолар. Бу кэмҥэ саха киһитэ үрүҥ күҥҥэ, үрдүк айыыларга сүгүрүйэн сиэр-туом толорор, күүс эбинэр, айылҕалыын алтыһар. Мэҥэ Хаҥалас улууһа быйыл Улуу Кыайыы 70 сылыгар аналлаах Саха национальнай государственнай бырааһынньыгын дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка уонна хотугу столицатыгар Санкт-Петербурга тэрийэн ыытар чиэскэ тиксибитэ. Улахан тэрээһиҥҥэ кыттар 100 киһилээх культурнай программа бөлөҕүн иһигэр 4 оскуола саастаах оҕолор киирбиттэрэ. Кинилэр эрдэ Москваҕа тиийэн Розатааҕы салют сайыҥҥы лааҕырга сынньанан, саҥа доҕоттордонон, саха культуратын үҥкүүтүн көрдөрөн, ырыатын иһитиннэрэн, сайыҥҥы сынньалаҥнарын туһалаахтык саҕалаатылар. Московскай область Русскай районун кытта бэйэтэ эмиэ бу биһиги оройуоммут сөбүлэн түһэр-сэннэр хардарыта бэйэ-бэйэни кытта эмиэ үлэлэһии тугар олоҕураммыт, дуогабарыгар олоҕураммыт, оҕолорбутун эрдэ ыытаммыт бу Русскай муниципальнай оройуон салют лааҕырыгар сынньатан аҕаллыбыт. Оҕолор манна сүрдээх үчүгэйдик сынньанан, астынан, дуоһуйан уонна аҥардас сынньанан буолбакка эрэ бу лааҕыр халайааччылара биһиги оҕолорбутуттан сүрдээҕин астыннылар, сүрдээх талааннаахтар, барытыгар кыттан иһэллэр диэн ол түмүгэр эһиилги сылга эмиэ бу лааҕырга бука баһаалыста эһиги оройуоҥҥутуттан эмиэ оҕолору сынньата ыытаарын диэн бэйэлэрин баҕа санааларын эрийэн этэллэр. Онон оттон биһиги бэйэбит оҕолорбут инник чаҕылхайдарыттан сүрдээҕин махтанабыт уонна киэн туттабыт. Уһун кыһын устата улуус дьаһалтата, культура управлениета улахан ыһыах бэлэмнэниитигэр түбүгүрэн, кэпсэтии ыытан, делегация кэлиитин-барыытын барытын сааһылаан, сүрүн торумнааһын ыытыллыбыта. Тохсунньуга культура министерствота бу начальниктары хомуйан Москваҕа үөрэттэрэ сылдьыбыта. Ол ону үөрэнэ таарыйа бу быыс булан постоянный представительствобытыгар бу ыһыахтарынан туох боппуруостаахтарын тиийэн билсэ сылдьыбыппыт. Мунньахтары тэритээппит, көссүүһү оҥорбуппут. Онуттан кинилэр этиилэрин туох баҕа санаалаахтарын истэммит. Кэлэн бу бэйэбитигэр кэпсээн, онно бу Николай Прокопьевич Старостин дьаһалынан иккистээн төхтөрүйэн олунньуйга барадьыппыт. Онно уже Иван Петрович Птицын бу социальный вопросага баһылы холбуйааччы халататынан тиэммит икки куораты Москва уонна Санкт-Петербург куораттарга тиэмде бэйэбит программабытын барылын иһитиннэрбиппит, кинилэр этиилэрин учуоттааппыт, студеннары кытта көрсүбүппүт, онно туох организационный вопростар бааларын барытын дьүүллэһэ тааппыт. Ол кэнниттэн кэлэн манна эмиэ ырытыһан программа уже чопчулаан электроннай ити интернет ситиминэн бэйэбин кытта күннэтэ үлэлэһэн биир тылга кэлбиппит диэх наада буолуо. Мэҥэ Хаҥалас улууһун 110 киһилээх улахан делегацията бэс ыйын 10 күнүгэр Улуу Москва куоракка көппүтэ. Москваҕа тиийэн Коломенское музей-заповедник территориятыгар баар гостиницаҕа түһээт да бэлэмнэнии саҕаламмыта. Хас биирдии үҥкүү, ырыа чочулуннаҕына көрөөччү биһирэбилин ылара саарбахтаммат. Уус-уран самодеятельнай коллективтар улууспутар элбэхтэр. Уонтан тахса коллектив бар, народнай ааттаах. Онон бу дьоммут сэргэбит, онон коллективтарбыт салайааччылара бэйэлэрин бу улахан ыһыаҕы ыытыыга баран кыттыахтарын эрдэттэн тон биллэрэннэр, бэйэлэрин заявкаларын эмиэ түһэрбиттэрэ. Онон биһиги кими даҕаны хомоппот гына бу араҥаны барытын таарыйаммыт холобур саастаах, орто саастаахтар, ыччаттар, оннуттан оҕолор коллективтарын көрөн, сүүмэрдээн, талан саамай чаҕылхайтан чаҕылхайдара тиийэннэр оттон бу программаҕа кыттан, ыһыаҕы оттон ыытан кэллибит. Бэс ыйын 11 күнэ ыһыах ыһыллар миэстэтигэр репетиция күнэ. Бары хаамыылары, кыттар массовканы, ол иһигэр Москва куоракка олорор биир дойдулаахтарбытын уонна студеннары алгыс түһүлгэтигэр кытыннарыыга туһуламмыт үлэ барбыта. Тэрийэр Эниэлээх команда баар буолан оттон айымньылаах үлэ таҕыста диэн холур мин тус бэйэм сыаналыыбын. Холу ханы баҕар айар үлэһиккэ итинник тэрээһин күүскэ ыытыллара улахан суолталаах. Аны холур эрдэттэн Москва бу представительство үлэһиттэрин кытта Москва олохтоохторун кытта эрдэ күүстээх үлэ барбыта. Онон бу кинилэр тус бэйэлэрэ кыттыыларынан уонна бу Мэҥэ Хаҥаластан барбыт артыыстар ис сүрэхтэриттэн үлэлээһиннэригэр түмүгэр ити үлэ хамнас түмүктээх буолла диэн этиэхпин баҕарабын. Аны холобур диэн ылан эттэххэ бу Москвалар эрдэттэн кэпсииктиигэ биһи туруорсар боппуруостарбытын барытын быһаараатаабыттара. Холобур 28 дьахтары бэлэмниигит тиигин диэн итинник боппуруостары туруорбуппутугар холобур студеннар төһө даҕаны экзамен туттара сылдьаллар буоланнар кэлэннэр кыттаннар, көхтөн буоланнар, холобур бэйэлэрин астыммыттара буолуо дии саныыбын. Холобур бу бэйэлэрин төрөөбүт. культура сахаларын национальнай культурата дьоҥҥо сэргээ көстөрүгэр уонна Отто ат наада диэбиппит, сылгы наада диэбиппит, сылгы аҕалан биэрэллэр. Холобур, аппаратура туох көрдүүрбүтүн барытын толороллор, онон хайда эрэ барыта эриэ-дэхситик, үрдүк тэрээһиннээхтик барда диэн тус бэйэм сыаналыыбын. То бу үлэбин мин өр сылларга төрөөбүт Мэҥэ Хаҥаласка үлэлээбит амньылаах үлэм, үлэм түмүгүн курдук сыаналыыбын. Уонна уонна бу үлэни бэйэм биллэн турар төрөөбүт Мэҥэ Хаҥалас улууспар аныыбын. Бэлиэтиэм этэ биһиги сахабыт төрүт культуратын чыпчаала ыһыах бу бэйэбитигэр саха сиригэр эрэ буолбакка киэҥ араҥаҕа тахсыбытыгар онно биһиги Мэҥэ Хаҥаластар кыттыыбыт улахан суолталаах дии саныыбын. Ону холобур ити улахан бэчээттэргэ даҕаны, улахан телевидениеҕа даҕаны бэлиэтээбиттэринэн холобур сахалардааҕар бу Коломенскайга ыытыллыбыт бырааһынньыкка атын омуктар элбэхтэрэ биһи культурабытын сүрдээхтик интэриэһиргээн, хордук сэргээн туран көрөллөрө миигин улаханнык астыннарда диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ыһыах режиссерун толкуйунан ыһыах икки сиринэн ыытыллар. Бастакы аҥара сахалыы сиэри-туому толорууга ананан Сэргэлээх түһүлгэҕэ дьиҥ сахалыы ыытыллар. Официальнай чааһа уонна театрализованнай көстүүтэ анал сценаҕа буолар. Ыһыах күнэ үүнэр түүнүгэр культурнай программа кыттыылаахтарын бөлөхтөрүн салайааччылара күнү көрсүү сиэригэр-туомугар кыттан, үүнэр үрүҥ күнтэн бу кэмҥэ саамай долгутуулаах уонна кэтэһиилээх баҕа санааларын көрдөспүттэрэ. Бу кэмнэргэ Москва куоракка күн үс чаас 45 мүнүүтэҕэ күөрэйэн тахсан, бастакы сардаҥаларынан ытык сэргэни уонна ыраах тыа саҕатыгар турар православнай таҥара дьиэтин сырдатар эбит. Биллэн турар, бу группаны иһин биир халыйы өттүгэр сылдьар киһиэхэ долгутуулаах, хайдах барыа диэн киһи араас тугу оҥорон көрөр. Сценарийдары диэххэ наада буолуо. Ону дьэ баҕар ардах түһүө, баҕар туора уот барыа, баҕар дьон кэлиэ суоҕа диэн киһи долгуйар этэ иһин биир. Аны ти урукку сылларга ытан кэлбит улуустар таһымнарын биһи билэбит, истэ көрө сылдьабыт, интернетинэн да көрөбүт. Онон бу ыытыллыбыт ыһыахтар бииртэн биирэ ылаа үчүгэй тупсан иһэринтэн ол планкатынан түспэт курдук ханнык курдук тиэммитте эрэх тура ханаалаах дьэ ол үрүҥ күҥҥэ көрдөһүү баар этэ тэми бары биир да ханаалаа этибит ыһыахпыт этэҥҥэ үчүгэйдик үрдүк таһарлаахтык оны главное дьон эргэ астынан барарын курдук ытыахпыт наада диэн онон да баҕа санаабыт ол этэ. Бэс ыйын 12 күнэ Россия күнэ. Бу күҥҥэ анаан-минээн Москва куорат улахан площадкатыгар саха ыһыаҕа ыһыллара олус улахан суолталаах. Сарсыарда эрдэттэн ыһыах ыытыллар площадкалара бэлэмнэнэн, дьон-сэргэ тоҕуоруһан барда. Мэҥэ Хаҥалас улууһун уран тарбахтаахтарын, норуотун маастардарын быыстапка-дьаарбаҥкатыгар дьон болҕомтотун тардар сахалыы тыыннаах оҥоһуктар, хатыҥ туоһуттан паннолар, олоҥхо геройдарын куукулалара, саха хомуһа, быһаҕа, иһитэ-хомуоһа, иис арааһа, кылтан-сиэлтэн оҥоһуктар туруорулуннулар. Уопсайа төрдүнтэн тахха Мэҥэ Хаҥалас маастардарын үлэлэрэ талыллан барбыттар Москваҕа уонна Питерга. Онуттан эрдэттэн тэрийэр комиссия сүүмэрдээн ылбыта ити үлэлэри, кыттар үлэлэри. Оттон атыы киинигэр буоллаҕына хомустар, хахалы быһахтар, араас киэргэллэр, харысхаллар, кыракый сувенирдар бааллар этэ. Онуттан хамаҕатык ити сувенирдары гин ыла сатаатылар. Интэриэстээх дьон быһахтар ыллылар, хомуһу олохпут дьаһыгынан ыллылар. Ити Оннуттан саха сирин көрдөрөр сувенирнай продукцияны ыллылар. Чоп курдук 11 чаастан ыһыах сүрүн сиэрэ-туома саҕаланна. Российскай Федерация үтүөлээх коллектива Кыталык үҥкүү народнай образцовай ансаамбылын оҕолоро, олоҥхоһут Николай Степанов Ноорой сиэнэ Анисия Степанова арчылааһыны ыыттылар. В день летнего солнцестояния наши предки отмечали свой национальный праздник Исах, который имел особый сакральный смысл. В этом празднике, как в зеркале, отражается душа якутского народа, проявляется его благополучие, стремление к взаимопониманию с другими народами и культурами. В старину в этот день забивали скот, готовили кумыс из кобыльего молока, сильнейшие состязались в силе и ловкости. И кульминацией якутского праздника Исах всегда был национальный танец Асохай. Вот уже более 20 лет в Республике Саха-Якутия национальный праздник Исах имеет статус государственного праздника. В этом году здесь, в Москве, в музее-заповеднике Коломенское мы будем отмечать наш национальный праздник уже в девятый раз. В первый раз, когда мы проводили наш ИСЭХ в Москве в 2007 году, мы здесь, в Коломенском, заложили СРГ, коновязь в честь дружбы русского и якутского народа, как символ дружбы и взаимопонимания. И надеюсь, что и сегодняшний праздник, который будет наполнен культурой, душой якутского народа, оставит у вас самые хорошие впечатления. Аркаан айгыр силик аан дойду иччилэрэ, оту маһы үүннэрээччилэри илгэ быйан аргыстанан Онтон алгысчыт, олоҥхоһут, олоҥхо ыһыаҕын аан дархан этээччитэ Петр Максимович Тихонов битииһиттэринэн арыалланан кэлэн аал уоту оттон, тоҕус айыыларга сүгүрүйэн, көрдөһөн, ааттаһан амалыйда, ыллаан-туойан доллоһутта. Төрт саҕаны төрөппүт, ахтарайыһыт, бэттаххыр күлүм аллай, бэчик аллай. Ярлык! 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 Утро! Айхал! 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 Алгыстаах кымыһынан айах тутуу сиэрэ-туома толоруллан, кэлбит ыалдьыттарбытын, түһүлгэни тула турар көрөөччүлэри, биир дойдулаахтарбытын саамал кымыһынан айах туттубут, арыылаах алаадьынан, кырбастаммыт этинэн күндүлээтибит. Анньылла турдун, уруй айхал, уруй туску. Сибэккинэн симэммит сэлэчэчир астыбыт, үрүҥ астаах сириһит түһүлгэтин тартыбыт. Саамал кымысыһыаҕары Мэҥэ Хаҥалас ыҥырар, кэлин күндү ыалдьыттар, кэлиҥ сылдьын ыалдьыттаан. Москва куоракка Российскай Федерация Президенин иһинэн Саха Республикатын постояннай представительствотыгар анаан-минээн оҥоһуллан кэлбит саламаны ытыс тыаһын доҕуһуолунан улууспут баһылыга Николай Прокопьевич Старостин туттарда. Олохтоммут үгэс быһыытынан сиэр-туом оһуохайынан түмүктэннэ. Оонньоон! Былдьаспычча оонньоон! Хор, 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 Ыһыахпыт үөрүүлээх чааһыгар убаастабыллаах ытык ыалдьыттарбыт мустубут дьоҥҥо эҕэрдэлэрин анаатылар, тылларын-өстөрүн тириэртилэр. Здесь, в Москве, свой национальный праздник мы проводим уже в девятый раз. И это стало доброй традицией, когда в начале лета якуты собираются здесь, в парке Коломенское, чтобы отметить свой национальный праздник Исэх. Праздник прихода лета, праздник пробуждения природы, праздник единения и благополучия. Я искренне поздравляю вас с этим праздником, приглашаю вас принять самое активное участие на всех площадках нашего праздника. Это и город мастеров, это и спортивные соревнования, это и культурные мероприятия, это и, конечно же, пригласить вкусить блюдо якутской национальной кухни и спить благословенный напиток кумыс. Позвольте пожелать вам добра, счастья и мира, потому что все мы с вами великий народ, который живет в нашей многонациональной стране. И разрешите по поручению мэра Москвы огласить его приветствие. Организаторам, участникам и гостям национального праздника Республики Саха-Якутия Исаак. Сердечно поздравляю вас с Днем России и приветствую на национальном якутском празднике Исаак в Москве. Этот замечательный праздник лета проводится на московской земле в десятый раз и с каждым годом завоевывает все большую популярность среди жителей и гостей столицы. Исаак несет в себе доброту и любовь к жизни, олицетворяет единение человека с природой и стал еще одним символом дружбы и сплоченности народов России. Убежден, что мероприятия якутского праздника Исаак вызовут большой интерес москвичей и гостей столицы, станут украшением культурной жизни нашего многонационального города. Желаю вам, дорогие друзья, отличного настроения, ярких впечатлений и всего самого доброго. Мэр Москвы Сергей Семенович Собянин. Мы знаем, что народ Якутии очень бережно несет свою национальную культуру, оберегает национальную историю и гордится своими связями с природой, с замечательным уголком земли, который называется Якутия. Счастья вам, дорогие друзья, успехов и процветания якутскому народу и замечательной земле Якутии. Мы все живем в Москве, но не всегда даже замечаем, кто мы, откуда мы. И когда случаются такие праздники, когда происходят такие мероприятия, мы лишний раз сближаемся, мы узнаем друг друга, мы радуемся этому. С праздником вас, дорогие друзья! Якутия всегда была в составе России. Тяжелые годы, сложные годы, мирные годы. И всегда мы вместе со всеми народами, которые проживают в нашей великой России. России ждут испытания, и Якутия всегда будет рядом. Сложные годы. Сейчас время консолидироваться между народами. Здравствуй, Россия! Здравствуй, Якутия! Душой народа российского всегда было, был патриотизм. Любить Родину, гордиться ее историей повелели наши потомки. Мы сегодня на верном пути развития России. Дай Бог вам всем большого от сердца идущего патриотизма, гордости за нашу Родину Россия. Спасибо а моим коллегам-землякам. Веселитесь, друзья, покажите своим друзьям-москвичам ваши достижения, ваши способности в искусстве творить и дерзать. Да здравствует Россия, да здравствует Якутия! Үтүө күнүнэн убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт барыгытын эҕэрдэлиибит үрүҥ тунал ыһыаҕынан. Мы горды сегодня, потому что являемся соорганизатором данного мероприятия и благодарим, особую благодарность выражаю Алексею Александровичу, нашему земляку, руководителя постоянного представительства нашей республики. От всей души хочу поздравить вас еще раз нашим могучим праздником, с Днем России, национальным праздником ИСЭХ. Сир ийэ алгыһынан театрализованнай көстүү Мэҥэ Хаҥалас улууһун историятыгар олоҕуран, национальнай геройбут Баһылай Манчаарыттан саҕалаан, гражданскай сэрии геройа, бастакы комсомолец, Чоон этэрээт хамандыыра Кеша Алексеевы, сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз геройа Федор Кузьмич Попову өйдөөн-санаан, улууспут билиҥҥи сайдыытыгар тиийэ көрдөрдө. Майаттан аатырбыт Кыталык ансаамбыл бастыҥ үҥкүүлэрэ, Төхтүртэн Манчаары этнофольклорнай ансаамбыл дьүһүйүүлэрэ, Павловскайтан Кытыл эр дьон вокальнай ансаамбыла, биирдиилээн толорооччулар Катя Ноговицына, Павел Егоров, Пантелеймон Бурнашов, Виталий Очиров, Прокопий Федоров, биир дойдулаахтарбыт Оля Сургучева-Күннэй, Гоша Васильев Саас устар, Российскай Федерация үтүөлээх артыыската, Саха Республикатын народнай артыыската Альбина Борисова-Кычкина көрөөччүлэр дохсун ытыстарын тыаһын бэлэхтэттилэр. Биир тыынынан көрдөрүллүбүт дьүһүйүү устатын тухары үгүс көрөөччү сыана тула түмсэн, харыс да сири халбарыйбакка ыга анньан туран көрдүлэр. Сорохтор сыана таһыгар хонууга олорон сынньаналлар, музыка тыаһаатаҕын аайы ойон туран үҥкүүлээччилэр даҕаны бааллар. Онтон Виталий Очиров уонна Прокопий Федоров толорууларыгар оһуохай, кыттааччылары да көрөөччүлэри да саха оһуохайыгар киллэрдэ, үөрүүнү-көтүүнү үксэттэ. Я только что танцевала йохари вместе со всем. Мне очень здесь нравится. Я якутянка, я с Якутска. Я сейчас живу в Москве, но я родилась и выросла в Якутске. Мне очень здесь нравится, я буду дальше смотреть. У меня много уже друзей в Якутии. И вот я хочу сегодня поздравить и с праздником российским, и с якутским, и с их. И это прекрасно, потому что у меня есть Егор Спиридонович Шишигин, и еще там коммутист такой-то знаменитый, он, у него коллекция, музей целый вот этих коммусов, и я ему всем передаю привет и поздравления с праздником. И я хочу сказать, что сегодня, наверное, Бог позаботился о том, чтобы была хорошая погода. И вот этот очередной праздник, а я уже здесь три праздника был у вас, большое удовольствие. И я убежден, что новости московские сегодня вечером покажут сюжет об этом. Вот, я вас поздравляю и счастья якутскому народу, успехов и процветания. Такие впечатления, конечно, неописуемые. Мы очень рады, что посмотрели этот концерт и скучаем даже по Якутии. Мы ездили, жили в Якутии, в поселке Депутатском, мирно мы жили. Очень добрые люди, прямо как родные. Мы там обряд смотрели, мы концерт смотрели. У меня внучки там на соревнованиях были. И первое место заняли, приз заняли там вот эти какие борьба там, не борьба была, ну соревнования какие-то были народные там. И очень-очень рады, знаете, у нас ностальгия просто по этому, по Якутии. Много, да, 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 народу очень много, дружные, молодцы, вообще, вообще. Москватааҕы ыһыах биир уратытынан Кыталык Куо кыргыттар конкурстара ыытыллыыта буолла. Манна Москва куоракка үрдүк үөрэх кыһаларыгар үөрэнэ сылдьар саха кыргыттара бэйэлэрин кэрэ сэбэрэлэрин эрэ буолбакка, талааннарын көрдөрдүлэр. Барыта сэттэ кыыс кыттарга сөбүлэҥин биллэрэн, бэлэмнэнэн кэлэн үс түһүмэххэ дьүүллүүр сүбэ уонна көрөөччүлэр иннилэригэр таҕыстылар. Дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан Кыталык Куо аатын ылла Тааттаттан төрүттээх Ариадна Винокурова Россиятааҕы государственнай туризм уонна сервис университетын үһүс курсун устудьуона. Киниэхэ дохсун ытыстыаһынан Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Николай Старостин анаабыт үрүҥ көмүс бастыҥата уонна илин кэбиһэрэ бэлэх быһыытынан бэрилиннэ. Ыһыах кэтэһиилээх оонньуулара спорт национальнай көрүҥнэригэр күрэхтэһиилэр буолаллар. Москва ыһыаҕыгар саха эрэ уолаттара буолбакка, Россия араас муннуктарыттан спордунан үлүһүйээччилэр мас тардыһыытыгар, хапсаҕайга, сахалыы ыстаныыга уонна тутум эргииргэ күөн көрсө кэлбиттэр. Саҥа технология тарҕаммыт үйэтигэр интернет ситиминэн билэн-көрөн эдэр спортсменнар саха мас тардыһыытын интэриэһиргээн доҕотторунаан кытта кэлбиттэрэ үөрдэр. Пытаюсь каждые выходные выезжать на какие-то соревнования, как по силовым, так и по выносливым разным видам спорта. Относительно правил, там, относительно соперников, как все дела обстоят, по-вашему? Ну, по-моему, все на высшем уровне, как говорится. То есть правила четко регламентированы, ну, все нормально. Участники тоже довольно сильные, подготовленные. Ну, что сказать, мне нравится, в общем. Ох, ну, из знакомых два человека друга участвуют. Весовой, вот как раз мы в каждой весовой категории. До 70, до 80 и до 90. Барыта мас тардыһыытын күрэҕэр эр дьоҥҥо түөрт ыйааһыҥҥа Саха сирэ, Москва куорат, Тоҕус уобалас уонна Хабаровскай кыраай, Адыгея, Монголия, Калмыкия, Беларусь курдук дойдулартан 34 спортсмен кииристилэр. Онтон сэттэ эр киһи уонна дьахталларга алта спортсменка Роман Дмитриев аатынан мас-рестлинг күрэҕин абсолютнай чемпионун аатын былдьастылар. Абсолютнай чемпионнарынан эр дьоҥҥо Виктор Колибабчук, Смоленскай уобалас бөҕөһө, дьахталларга Елена Болотова Москваттан буоллулар. Хапсаҕайга сэттэ уоҥҥа дылы ыйааһыҥҥа бастаата Гымзя Болдырев Калмыкия бөҕөһө, аҕыс уоҥҥа дылы Саха сириттэн Пантелеймон Наумов. Абсолютнай чемпион аатын ылла саха ыччата Семен Семенов. Үс төгүл үс ыстаныыга 29 миэтэрэ 4 сантиметры ыстанан бастакы миэстэни ылары ситистэ Иннокентий Говоров. Ыһыахпыт, күрэхтэһиилэрбит барыта үчүгэй бардылар. Самое главное диэн биир даҕаны эчэйии, травма таххыбата. Онтон үөрэбит уонна бириистэрбит эмиэ бары ыйааһыннарынан хас биирдии призерга, чемпиоҥҥа олох үчүгэй бириистэри туттарыннылар. Оннуттан бу күрэхтэһии өттүгэр бу тэрийсибит, көмөлөспүт дьоҥҥо барыларыгар махталбын биллэрэбин. Сахалары кытта аймахтыы норуоттар калмыктар ыһыахха кыттан, күрэхтэһэн санааларын үллэстэллэр. Сегодня наши спортсмены принимали участие в, в этом празднике, праздник Исых 2015. Мы хотели бы поздравить всех якутян с этим праздником. Сегодня 12 июня, День России. Тоже всех с праздником. И наши впечатления от всего этого праздника очень мы впечатлились, мы очень довольны, как проходит этот праздник. Очень все весело, культурно, здорово. Наши спортсмены заняли первое место по хапсагаю до 70 килограмм. Были очень рады тем подаркам, которые предоставила фирма Apple Diamond. И мас-рестлинг, я думаю, это тот вид спорта, который, у которого есть будущее. И надеюсь, в ближайшем будущем мы тоже откроем федерацию мас-рестлинга в Калмыкии. Ыһыах көрө-нара оонньуута, ырыата-тойуга музей-заповедникка бу күн сынньана кэлбит үгүс элбэх Москва куорат олохтоохторун болҕомтолорун тарта, ону тэҥэ биир дойдулаахтарбыт астына-дуоһуйа ыһыахтаан, ахтылҕаннаах ырыалары истэн, дьэрэкээн көстүүмнэринэн харахтарын сымнатан үөрүүлэрэ үксээтэ. Быйыл биһи манна Москваҕа бу ыһыахпытын тохсус төгүлүн ыытабыт. Бу манна музей Коломенская, музей-заповедник Коломенская диэн бастакы ыһыахпыт Москва иһэригэр 2007 сылга Хаха иһэрэ Россия састаабыгар киирбитэ 375 сааһын туолуутугар ананан ыытыллыбыта. Уонна ол түгэл туһугар манна бу Коломенскайга Хаха иһэргэтэ турбута. Бу эргэ биһиги ньуучча уонна саха норуотун доҕордоһууларын символа курдук буолар. Эһи көрөргү курдук сылтан сыл аайы бырааһынньык кыттыылааччылара элбээн быйыл эмэ уонтан тахха тыһыынча киһи кэлэн биһиги сахабыт сирин культуратын, традициятын көрөн астынан дуоһуйан барда диэн этиэххэ наада. Онуттан, конечно, биһиги биир дойдулаахтарбыт мэҥэлэр кэлэн бу биһиги ыһыахпытын киэргэттилэр диэн этиэххэ наада, ону бары бу Москва олохтооччулара биһиги ыһыахпыт ыалдьыттара бары бэлиэтээн аһаллар. Республика хаалтата биһиэхэ итэҕэйэн Мэҥэ Хаҥалас оройуона бу тэрээһини Кыайыы 70 сылыгар аналлаах тэрээһини тэрийиэххитин наада диэн эппиттэригэр биһи тута сөбүлэһэммит Бэйэм командабар бииргэ үлэлиир дьоммор сэргэбэр культурам үлэһиттэригэр эппиппэр бары үөрүүнэн сөбүлэспиттэриттэн үөрбүтүм. Ол гынан бүгүн оттон дьон-сэргэ олус активнайдык кыттыбытыттан бэйэм сөхтүм. Россия күнэ диэн олус үрдүк суолталаах. Өлбөх дойду, өлбөх нация, өлбөх бу бэйэбит курдук республикалар представителлэрэ бу Москва куоракка олороллор. Бүтүн Советскай Союз государство онтон атын өлбөх туристар сылдьаллар сирдэригэр бу ыытарбыт хайдара олус үрдүк эппиэтинэстээх. Маннык тэрээһиннэри сылтан сыл ыытыыга бу республикабыт салалтата болҕомто уурара олус күүстээх эбит диэн мин сыаналга кэллим. Бу холобура биһиги саха норуотун аан дойду үрдүнэн дьон-сэргэ билэригэр олус күүстээх эффеги биэрэрин бэйэм бу ис сүрэхпинэн биллим диэхпин наада. Москва куоракка ыһыах түмүктэммитин кэннэ делегация барыта Санкт-Петербург куоракка түүннэри көтөн тиийдэ уонна сарсыныгар бэс ыйын 13 күнүгэр Ольгина диэн пааркаҕа иккис ыһыаҕын ыытта. Бары кыттааччылар сылайара аахсыбакка, ох курдук оҥостон өссө биир үөрүүлээх күнү Россия культурнай столицатынан аатырбыт Санкт-Петербург куоракка биир дойдулаахтарыгар бэлэхтээтилэр. Бу ыһыах Улуу Кыайыы 70 сылыгар уонна Санкт-Петербург куоракка Саха сирин постояннай представительство тэриллибитэ 20 сылыгар ананна. Бэлиэтээн эттэххэ, 1995 сыллаахха бу куоракка постояннай представительство тэриллиэҕиттэн постпредынан үлэлээбит Василий Васильевич Скрябин Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтатын баһылыгынан үлэлээбитэ, уопуттаах партийнай хаһаайыстыбаннай салайааччы этэ. Онтон 2002 сылтан 2007 сылга диэри Санкт-Петербург куоракка постпредство салайааччытынан үлэлээбит Матвей Васильевич Мучин биир дойдулаахпыт, ыһыахпыт күндү ыалдьыта, улууспут киэн туттар, ытыктанар киһитэ буолар. То, что мы сегодня видели, это прекрасно. Все возобновляется, все повторяется. Мы, нынешнее поколение, вот, руководители, хорошо держит бразды правления и воочию вам показали действительно талантливое искусство нашего якутского народа. Дорогие друзья, недалеко отсюда находится Черная речка. Это последний путь великого русского поэта Александра Сергеевича Пушкина. Он когда-то говорил о том, что слух обо мне пройдет по всей Руси Великой и назовет меня всех сущих язык и гордый внук славян, и фин, и дикой тунгус. Я якут, и этот якут хотел бы в завершении своего выступления повторить то, что сказала вот уважаемая Лукина. Она начинала э, поэму «Медный всадник», но я не буду повторять ее строчки. Я продолжу вот на том отрезке, где она остановилась. Люблю зимы твоей жестокой, недвижный воздух и мороз, Бег санок вдоль невы широкой, девичьи лица ярче роз. И шум, и звон, и гор балов, а в час пирушки холостой, Шипение пенистых бокалов и пунша пламень голубой. Люблю воинственную живость потешных марсовых полей, Пехотных ратей коней, однообразную красивость. В их строго зыблем строю, лоскуте с знамен победных, Сияние шапок этих медных насквозь простреленных в бою. Люблю, военная столица, твои твердыни дым и гром, Когда полночь царица дарует сына в царский дом, Или, взломав свой синий лед, Нева к морям его несет, И, чуя, вечные дни ликует. Красуйся, град Петров, и стой неколебимо, как Россия! Ура, Россия! Москваҕа уонна Санкт-Петербурга ыһыахтарга туруоруллубут Мэҥэ Хаҥалас улууһун программатын сүрүн уратытынан национальнай уонна народнай инструменнар тыыннаах доҕуһуоллара буолла. Төхтүр орто оскуолатын үөрэнээччилэриттэн турар Манчаары мантровай музыка бөлөҕүн сэргэ тыыннаах доҕуһуолу биэс үөрэнээччиттэн уонна 16 преподавательтэн турар Марина Константиновна Попова аатынан Майатааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын народнай инструменнарын оркестра бэлэхтээн биһирэбили ыллылар. Сүүрбэ түөрт, сүүрбэ биэс биһи айымньы бэлэмнээтибит. Онно это барыта үҥкүү. уонна ырыалар уонна инструментальнай музыкалар. Оттон бу манна бэҕэһээ Москваҕа хаса да 15 жастан киһи 6 жас лигиччи олорон эбит шөбөтүк оонньоотубут. Ото звук иинэ түттэ бу Москвада жахай поспелистар жахай үлэлээбит көмөлөспүт аҕан Онон дьэ биһи бу звук өттүттэн биһи бэҕэ жохай табылынныбыт. Оттон бүгүн булан бу Санкт-Петербурга кэлэммит эмиэ звук өттүнэн эмиэ тэрээһин өттүнэн эмиэ наһаа үчүгэйдик тэрийбиттэр постпредство. Аны биһи кинигэ эмиэ махтанабыт. Бүгүн эмиэ программатын болох батын 100% үчүгэй баатык батын толордубут. Санкт-Петербург куораты кытта Саха сирэ уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһа быстыспат ситимнээхтэр. Дириҥ уонна баай историялаах Санкт-Петербург культурнай, научнай киин буоларынан саха художественнай интеллигенцията профессиональнай искусствота сайдыытыгар сүҥкэн оруоллаах. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр үлүгэрдээх ыараханы ааспыт Ленинград куоракка кыайыы оруола тугунан да кэмнэммэт. Якутян у нас где-то около 3000, не считая студентов, потому что по студентам у нас другая статистика немножко ведется. Вот. Участников войны осталось всего два человека, очень мало. А вот блокадников, да, блокадников, ветеранов тыла, их у нас около 40 человек, потому что, сами понимаете, это те ленинградцы, которые в блокаду были еще э, или молодые, или оставались здесь какое-то время, потом в дальнейшем были эвакуированы, ну, по разным причинам. Но потом, когда они получили образование, они приехали по распределению работать в Якутии, свои молодые годы, некоторые создали семьи там в Якутии, и потом по каким-то причинам вернулись сюда опять э, в Ленинград, Санкт-Петербург. Вот. Мы всех их любим, э, они все приходят к нам представительство, потому что это самые насыщенные, самые интересные годы их жизни, любят вспоминать про Якутию и про то время. Э, и вот их у нас, конечно, мы собираем, то есть если вся страна и празднует только День Победы, то мы празднуем два Дня Победы. Ленинградский, это 27 января, день полного освобождения от блокады, и 9 мая. Саха сиэрэ-туома, оһуохайа, тойуга, хомуһа, мас тардыһыыта, хапсаҕайа, ыстаныыта аар-саарга аатыра турдуннар, тыйыс тымныылаах хотугу дойду олохтоохторо культураларын, өбүгэттэн кэлбит баайдарын өссө да кэлэр кэмнэргэ сайыннара, аатырда туруохтуннар.